Farao zi nɔŋe dʋr-yã wɩrge mãa. A wɛrɔɔ gɛl ʋ bi-kpãkpãa ba. Ʋ ɛ gʋnɛ dɩ hɩla maa sɛ ʋ wɛa dɩ yardʋ ɩgɩlɛ sɩʋ ka ɩ na kɔrɔ zɩ mɩ bɔɔla waa tʋna dɔwɛla. Kɔrɔ zɩ n hʋm ʋ dʋr-yã na be. Ʋ faa wɔɔ hʋm mɛ dɩ kʋʋ ʋ na nyiŋi ʋ di ɩ Aseriya ɩ cor wɛa. Ʋ hʋm ʋ bʋ ʋ ba dɩ wa wer na ŋmɛnɛɛkɛ ɩa, ka kɔrɔ zɩ wer lɛ ɩa. Flankeng, Yesu hɩ̃gra hel kagbon zɩ bɔra kagboŋa. Kɔrɔ zɩ hõm biini. Hõna a na zʋra bagle Yesu wɛa a ne gʋla nɛra n faarɛ dɩ hẽŋo. O wɛa na Luk amanesuma hõm biini a le. N dɔɔre Theophilus. N pɛz wɛa lan ɛwɛ yaa biini nɛnnɛ. Dɩ sɛba a daw. I wer zum wɛa la maa ban bagle la wibi. Saŋa la yagbonkoore Siiza n di Rom kora. Herod ge di kora Judea hɛre la. Kɔrɔ zi hʋm o mɛlka Gabriel. O la bol bɛl ba na yel Nazaret. Sunguru bɛl be. A sunguru sɔnna faa Mɛɛre. A mɛlka ŋɔ o be. Mary, gilera om, kora de bu uhini, idan ko li ya din bi bal, di iwalulo idan da uson Yesu. Ere wi na wir ei, me nwa ba zo menane. Kora de dun nani dan wa do ene. Awa badan yiri be la hinin la ne nani de kayiro kora di be ukura wa tumma. Deni Mary is la bol bɛl n di Judea hɛre. O ka jaame o lolle Elizabeth. O gba weto kpogle hia kɔrɔ zi fɔŋa biini. Elizabeth, Mary, niwe Mary. Ina hinare koro zibe di kalhana wama. Ibela hinilo la gbana hinare ube. Ejaman wazu undingna la. Bela ndung hiala za an bosona. Nna chọrọ ya dọrọ kọrọ zi ani mbini ma. Mbara sọ na ọrẹ dịkụ nlere kọrọ zi la ya. Nara ma dan na yere mbọsọ na hin flank ndị ha nala. A saŋa la, yagbonkoore Siiza faa do gbɔg bɛl. Lɔgɔ o kuru o hɛre hina maa di sɛbɛ ba sɔna daw. Deni nɛra maa Israel la ba naba la bola, ba ka sɛbɛ ba sɔna daw de. Joseph a kpa Mary hang, ka o hawa o ne bala o dia mo, o ge izi. O ne Mary maa la Bethlehem, o ga sɛbɛ o sɔŋ. Ba fa wete na bɔrcɔ a dia himma biini, ka du sela la be. A hɔl tɩ nɔɔna bãng do lɛɛl bɛl n dogle de, d ra be ne ba peeza hamuŋa ne. Deni kɔrɔ zɩ mɛlka bɛl ba ba be, kɔrɔ zɩ girme cãane a bɔr maa. Balol ileri Bethlehem zina hamunga na, wabu Kristo di e idore la. Pe nɔɔna la hã zɩ dɩra la, dɩ wa nabi fula n cɔɔ koore ne. Ba ne bʋ fele izi, dɩ gaa bagle nɛra a manie sʋma, algɔ ba lol ba lɛɛre. A bee hɔpʋra wãta naazẽ hẽng ba teng o hẽng dɩ da o sõn Yesu. Deni Joseph ne Mary kpa Yesu dɩ la Jerusalem, ba ka bagl kɔrɔ zɩ o dɩ a biini. Tɩ baa bɛl faa dude, o sõna faa Simeon. Kɔrɔ zɩ dʋm na ne gɩ lɔ o zũmlgɔ o da na Kristo la. O dɔɔr kɔrɔ zɩ ŋɔ o da ŋmɛnɛ bala mɔɔ ka haa sɩʋ. Ndɔɔre, flanke dan jagil meng e bale kale ani ban prisona gon la hin wela. Nhima siwe na alere la. Hin fa hum mete nara ma labo. Ya dɔɔrɔ kora be kisi ma. Teni Joseph ni Mary wa ewe ala ma korozo hom bagle la tong. Babr la babul Nazareth. Yesu wa helpin fidane. Uni Joseph ni Mary ma ni lange baga di bagel kal hopzena de. Ba wa di hopzena magatong. Ba jabir dira kobol. Aja Yesu hadu Jerusalem. Ka o mane umewa zumme karakpo. Babr la Jerusalem. Diga nyingu de gong hopza ahoro. Deni ba wana korozi dia bini. Di usogo ne bagla be. Di nura teba kakara pez ba wiaze. Bala ma nuwe atirba wirge. De konu zuma la de ondowe. Anagula ba wa pezo wea anhina uwe bagla bala. Mbe beyare e ya kenne. Na ni ime nyingi bu borma wa hoze. Iwe azu ya nyu ni werge ma. Era iranying nborgonne iwazuma logo ada komendo media. Deni ohimba kala Nazareth dira hel di donun zuma diraja. Wera par koraweze di kara par nerage diraja. En perpella sini nara baglo. Logle hina huma kwara. Yesu ni nara betu isanga. Awiana ma peleng ni luk amane suma hombini. Sanga la tabiro Caesar ndi yagonkora bin fida noela. Pontius Pilate ge do fonga Judea here. Herod e na boma Galili here. Anas ni Caiaphas ge e korzi dia kize hina na bonzila. Asanga korzi kwa ungozi te John la. Orango u izidira vol Jordan mo bare ma dirango. Igili bi ne chwage. De ko ibi chwaga wiya. De klata korazi gilte ya iban so ya korazi ni. Korazi dote Azaya fa sabe we ana bo ohon bi ni dingo. Banunu ne we lobi unin na si boduma dirango. Ya dore rabao ira esiria oraba. Ira ewe ara dinle ne angmaneze. Korazi dan to falum bora. Dika bulgingime ne bora la nlecin la. Di kwarin golga la adengli. Dika kwarin mani nyirma nyirma la ado kwantalan de kale. Deni nera ma na kwarazi nera le gun la ondowe. Iflen ke hina. Her kuna bizi ya. Ne damtala ja pezo ka ere ya enane. Nerla ndo tata ze anne. O kwa belte nerla nwa belma dowe. Gunla nerla ndo diwe o bonete banla nwa dowe la. Lampolere bel pezo. Ere yage e. Igile wale nera drakala gunla bango ibe lugo iralela. Yage ere deke yage e. Igile ra firnera de kanakara dira chugba kibila banaturgu ege. Egel gommaga ben koko ya. Nera ma do John tamire dira fem fereba bine. Logo oni e Kristo la ne wa balabo. Ka John ngoba ma be. Menwa nkwa korazini dira so ya na. Ka onla nto on har dira bala e na boma nni wirgi ma. Ma dag menen leze ogawa gbatel. Korazi dum nani ni ninne wabo wa pa. Dira do ene. E ka e logo miage korazin esriya. O hel azoga lamaha. Ka uwir pa abi di duka purubini. Yesu ba John be o sɔ uge ani. Baama pilli cin kɔrɔzi dundani gade di tu wa togni o ne algo komma deni ba nunubi bɛl n li cin di ŋɔ. Enu bi nwangi ewa parambo werge. Yesu helbini tokoni kpɔrgɔ mɔ ka John sɔw ani. Kɔrɔzi dum nani izi Yesu ni werge de gel o li Jordan mo paga la diga zu pir. Ondu pir la. Stani ba ubedi wa eora na logo ofa ewe chɔga gun ɔpisa toko ane. Deni lɔzi wa ku Yesu de ko bɛwɛ ofa wa kuma diwe ahopisa toko ane himbini. Sitani ŋɔ ube. De e kwazi bere hemma amba enwo bia na be abrega pano ze ihe. Base bore diwe ben lere te ne we mi bo. Korozi nwali gbadan we tell mi bo. Deni stan kpa otini chindi gel onadunya ma kosi bandiwe uwer na ama kakpan. Ndangpa ani ma fonga ni grime de te. Mendo ama fonga nkwate ne la ma menna nyini. Aga de esewo lugong e edori drajamen. Algong e korawezi ndangel edo ama. Ba fa se bor ko zi hombi ne de won. Ase edor ko zi dora drajamu drahum oben. Deni stan kpa ozo Jerusalem de ko chingi korozi dia chinchin. De e krazi bere hemma ama e pa e hende ha here de ko bere ba fa se bor ko zi hombi ni. De krazi dangle o malaka zi do e taw. Adala li chin igla wa pa e na dra lobi. Ba fa se bor ko zi hombi ni. Digle wa e wi ade won e dor korazi de na. Deni uba Nazareth, wola umfaduwe ubichalela. Tozo. Ichowa. Ozo ba ke sardiya gulan ora e ba hida ho pezi bin mala. Bakpa kɔrɔzi dɔkta Azaya hɔn tɛw o karimi. Kɔrɔzi dunani izin ni werge de ko bɛɛya o leze bon n laga leze amani sumara tɛ nyaara de wɔn ban la ban voze la be de ba lɛɛre ballɔ digiri nyuŋa si pelle ba wer na. De leze ban la ban na tora la ba dɔma none biini de wɔn nɛrɛ maa be lɔgɔ sãn la kɔrɔzi n niŋ hiini baa la hello. Wia na min karme dili kɔrɔzi hɔn biini na awa e wɔzina na ina nu mbe na. A e wozina. Ba ŋɔ ka Kristo bɛnɛ ni wer ɛ no ŋɔɔle wi ɛ laala. I dan ŋɔ n be wɛla hin e Kapernaum ya no a wɛla. A e a wi dizi himma bol bonna. Igil ŋɔ wi bi ma te ya ba wa kɔrɔ zi dɔkta wɛra se o himma bol. Bunde Yesu ŋɔ de baglɔgɔ waabu Kristo la kɔrɔzi ŋɔ nɔ alɔgɔ dan homo la ka ba wa sɛwɛ. Ba kɔ la bize nyu bɔla ne hɛre nɛwɛ ba huru de hade o sew. Ka Yesu ga ba ban de kaale. Deni o la Kapernaum landu Galilii hɛrɛ. A gong saŋa de Rom hina lɔ Israel hina laal de kpegle ba de ja dɔɔ ba de ra fer. A wia ba ja a siwi de ra kpan Kristo la. O ba de wa lɛɛ ba de le a fera na biini. Yesu ŋɔ nyɛ laaro bɛl ba na yer Simon Peter be. N na sõŋ bo e kpan zo ni la bini tama. Ya la. Nɛ kpla ba de wa faro de ra nyiŋi ba n'o kɔrɔ o zeŋo ŋɔ ze. Yesu so a mo gbera biini de ra bagle nɛra la. Ba la ba ne bo zo kɔrɔ zi daa biini ba jaamu. Bɛl e Farisi belge e lampo lɛɛrɛ. Deni Farisi la ŋɔ ze kɔrɔ ze na jaami bo mi ŋɔ wa ne cɔgi ɛwɛ lugɔn dɔŋa ne wia n ɔra foozi ba dɔŋa hina kuna zira e ba wi cɔga zira sɛm la. Maka e lo lampo lɛɛrɛ na gba. An bo nɔra bune bɔkɔɛ ma biini de lezi kuna bɔra fihi n kuna ma biini zira tɛ hin kɔrɔ a ze. Lampo lɛɛrɛ ge cigɔ bɔɔnɛ wa se o bini cingba ka wuli o nyu de lo bampiri de ku bini cɔ wia de ŋɔ. Kɔrɔ wize we cɔ ere min sun ne. Igil n ŋɔ ibe lampo lɛɛrɛ la bo kɔrɔ tɛ we nana wa farisi la wa tɛ we nana. Ne la ma na kɔ hin zeni kɔrɔ dan kɔ tama. Ne la ma ge na kɔ hin tama kɔrɔ dan kɔ zeni. Sa amu gbɛrɛ de la bolun daga ta i a sauzi de lawra nyenne. Ndɔɔrɛ ya nyiŋi nye ni sankara ma gon wa kun. Ya wa kun ma nawe. Ya dan ta de ko hingo kinna wiya. James, John. James ni John. Isa Israel ba endo hin ya. Ye mana. Mo gbesi ane la ma ni su nye ne dira nyiŋe amozi. Simon Peter n wa na gɔŋ o ŋɔ. O ndɔɔrɛ. Li mbe ne cɔgira meŋ. Gilera om. Hakara ku nyi ne kuni flanken idan jara ku ne wiya kuni. Ira no nwi woli di ba mbe di wa nami bo himma. Ira nyin ya dor sana en nin na. E yiro sana on dole ana. Igil ana li ba wi choga bini. Igil ba lezba en fer choga la ma ha. Igil ba bir ba kora zibe. O dan do ba sinyana de gel te ba werge ma. Iye ken de do bosona ni ban prisona. Ba ke sɛrediana bãmba bɛl ba Yesu be n sõnda faa Jairo o yɩr Yesu. N dɔɔre n bɩ kpankpandara yĩng o sɛo a bee e bii sãn beere dɩ dɩ be ne fidaane n na sõŋe jande maa e hẽng n la o be dɩ ga chaao. Ibi sãn bee la sẽn wɔ tɩ la kaagl na bãmba na taoora o sẽn dɩ la de. Gele gela tiri hara tan yarda udan izi. Yesu hel Jairos dea nɛra maara wii dira kɔɔ. Iglera wi a be wa sowe dɔɔrɛ ora chɔ. Mbe izi. Yesu ŋɔ ba be. Itew dibe udi. Igle wa ŋɔ gunlan ewe nerma be. Deni Yesu lide diga na la bolɛr bɛl sogo huma bɔr o sɔnne faa Levi. Izi dira hẽŋẽ. A saŋa Yesu izidi la gingimi bɛl nyɔ diga a jaami kɔrɔ zide dudu de goŋ hɔɔ wa pɛzɛ. Hõn pɛzɛ o yɛr o harbɔ hẽngra de lezi fid ba ne ba biini dira yɛr ba o hõn hõnna. Bɛl sɔnne Simon o kaara yɛr Peter. De kpa o nyue Andrew. De ka kpa James. Ni John. De kpa Philip. De kpa Bartholomew. De kpa Matthew. De kpa Thomas. De kpa Alphaeus bie James. Ikpa Samuel la ba na yere Zelot la. De kpa Judas Iskariot lan e o sɔsɔgɔ la. Deni Yesu benne o hiŋra kaŋo. Ibalan e nyara e bosona hina de ko bewa idan zu kora zikura bini. Ibalan nabi lozi flan kenna e bosona hina de ko bewa idan wana akoke ya nenne. Ibalan nabi flan kenna e bosona hina de ko bewa idan wa mam. De nera ha ya dragbel ya dra chog e sona de ko menna halala henwa e bosona hina. Igili ibora soni werge ma izan dra chiri de ko bewa tonala inna kora zibila kanno werge gunne ba na bala fa e doctor zila. Toon bɛl la furo nyaar bɛl n diu kem lɔgɔ o turugu o kebi tuna. Pidi ŋmata naaze, pidi kabɛl, toko. Gummaga ndo. Bewaare ŋwa gummaga bɛn ne dɔy. Ibalan n dɔwɛ wɛrɛ huzi ya ite na gbokpega doi la ma en ne naw. Iban la n naman flankenge wɛrɛ huzi ya de ko bewa ibine dan wa chɔge ira wi. De nara mara chɔle ya wɛrɛ huzi ya gunna bana bala fara chɔle doctor chɔgala. Ibala nanu beni na wala. Inong idoma dira e banla ha age winana. Ison kora dira te banla nase ya noze ne banla nagbele ya. Dinner wa che Ilia. Bere on la hinge tiaw o che. Dinner le iweje ka itagtagba tiaw gile kollu. Na la ma nsonge kon pa tiaw. Do kwa e kuna kale gile ka peze awia. Gula ma ina nyinga nerara e ya igira e bagon. De inonge bala nonge ya bere winani ire iwi ela donane. Wicho era gba nonge bala nonge babu. De ira e bala na e ya winana winana. Be sonne i donane. Wicho era gba ra e gunne. Teni ban hina ŋɔ bɛn baa n'o gbɔgzu wɛ bɛɛ wɛrɛ ora ŋɔ wɛa o beni. Inɔŋ idɔma dira e winana. Ninera nyiŋ ba kim ikebe ira te ba digilera fɔŋ a kebe wɛa. Di weto de e gɔŋ idan na tɔna werge de e kɔrɛ zenzen la bizi de ko bɛɛ wabu ora hini balan e na chɔga dira bennu pe ba ora jamu ane ohuma la. Awa ira te nera sisona alwa gon la ime koreze na te nera sisona la. Igile wa te idon hina chogre koreze gile wa te ya chogre. Igile wa ngo ba hora wa jengle koreze gile wa ngo i hora wa jengle. Igile ra te nera koreze gile ra te ya. Ira sunze nera kuna koreze gidan sunze ya kuna. Gun maga hin ewe de te idon hen gun maga uge bir ete. Nyunge dangwe bagle nyunge menya. Bama bane wa chol bobini. Da zeng himma ndu isi bini. Abun we tite ira ngota podola ndu idon hen si bini wiya. Han beldun ne damtala bini di ngok pegzine. Bosona hinne han la nlole de tay il i ozla. Bosona hina bala no korazin waze dira hengon. N na yĩng n zõng a baal na. E fɛwɔ lugɔ wabu ning e a Kristo a. Faris bɛl ŋɔ Yesu bawa di, o lawdiya diga so o diiri bɔr dira di. Deni ha wechɔg ɛre bɛlba, ba pɛɛzi dɔŋa, bee hãa naara yĩŋi ɛnne. Bee ora la oga e. Farisi la ŋɔ Yesu bawa di la fɛ n fɛrɛ o biini. Di baal na fa ɛ kɔrɔbzi dɔgtɛ bɛlɛ wi bii maa. O ran be zum hãn la dee hãn na n na gbɔg zʋg na n ɛɛwɛ. A chɔgeerɛ. Simon, n zũm sãn la dee sãn na n ɛɛwɛ, n dɔɔ wi bɛl n wõ y be, baal bele dude, nɛra ba ne diu kem. Bel diu kin na kebe kalfa noe, belege diu kin adunu. Ka bel ma wa wete uturgi, awa o gelba ma kima te ba. To, o bele n ne nongu werge de kal o don hen nane. An hena be on la kem n kan ka o gel tawla. Wibire inwo. Na hanna, menzo idia, hantewe ni nsanza naze. Ka uni weto kwa usini de sanza de kala unyuhuna ge de billa. Inwa wanjame de sozen. Ka hanna wa hanti san la menzo idia na, de hana soze naze. Inwa wa nu ewe de do nyo. Ka uni wa etula le de war naze ne. Awa gel nwa ibe. O wechwaga la ondo werge mala. Ka koreze gel amani tew. Awara unongin werge la. Kana la nwa wechwaga e werge luwa koreze nengel to werge. Wabo wa nonga do werge. Koreze gel wechwaga la bote. Yarana hintan wiara ina lela. Koreze la ini de teiban prisona. Nɛra la jaara ŋɔ dɔŋa be, dede ne deere baal na o gel nɛra wechɔga ra tɛɛ baal. Deni Yesu izi de gaage dira la bol zena ni bol jigzi la maa. Dira ŋɔ kɔrɔzi wia dira bagl nɛra amene suma de le kɔrɔzi kɔrɔ wia biini. O hin rafidi ba ne la do ube. Ane hana banghina o fa doŋe alizi na chɔga ba ne. Mary Magdala. Joanna, o e kor zeng Herod bale bel ba na yir chuza hanne. Susanna. Deni John jogmi kor Herod. De kogun la unfozo himma niwe han la wea. Awea Herod la John de todia. O hingra ba ubedi tor dia la bini wa bagla wea la ma Yesu na e la teo. Yesu ne o hingra rala de nɛra ban hana chego lale bel rale neon bolnoa bagahu. Ba la nsi wala fa e han kibi kwankwanna. Yesu nwana o wea do sinyana. O laga gbogze kunna ban kwawe de chi lale la. De wa mbe izi. Lale la izi Yesu lewga te o ma. Ega piezo de wabo on la nfa balage ya hara bene belmene. N dɔɔre. Don kɔrɔs ni sɔrɔ la bo hum ya dɔn ya wa pɛɛzi. Di hinu on la n fa balagɛ ya hara benne bɛlŋmɛnɛ. I laga bagle Jɔn la wila ma en nawe. Ani wila ma en nuwe. Nyungara naw berara vol. Ner la ma nwa ngwara ane wa bo bosona hen. Nɛra le bola bola maa di chale werge Yesu be di subor maa deni o ta sɛli bɛl de ŋɔ. Bal bele izedi la uko oga meze omia. Onga meze omia la. Angina choli ŋmɛnɛ bara fɛrga. Zumbizige badiwa hoza didi. Angina ge choli bi bor dili. Ka a bor in hilla la wia a yol de sew. Angina ge choli sɔɔri biini dili. Sɔɔri la li de tɔ ane. Angina ge choli hɛri bɔnani dili. Di hel di dubbe kalpaze. Ndore, ere i o ta sele zidra teba nane. Kɔrɔ te abu iberzum ukura we swan la. Ka ban lan wa ho ya bela wa. Sele zin wota dra teba baranu. Azu ba dingna ka ba zum azeze hoze. Dikan asi ba zum aya ngmene ka zumu hoze. Aseli zere king. Miala ewo logo kɔrɔ waze. An la njoli ŋmɛnɛ la abu ban la nnuŋɛ ka sitan e manan diba lizi a ŋɔzi baban pire bini bagile waa sɛ kɔrɔ zile ba la. An la njoli bi bɔr la ge abu ban la nnuŋɛ de sɛ ba bɔra sɔɔni aba hentama ka saŋ la ban wana tɔɔrɔ la ba vɛ ba wa kaara hɛŋ ba wa ewo logo miala ŋwa lunne dɔwɛ la. An la ncholi sɔɔni biini la abu ban la nuɔ ŋɔzi la ka izira la. Ba mi bɔni ya zo ba nyɔɔne ba kwa kebi nyinga ni ba hina di ya de duba ban pire mi ŋɔzi la wa wete na bɔr de cho ba ban pire ba wa ewo logo miala ndube ŋɔzi la. An la ncholi hɛri bɔnani la abu ban la nuɔ ŋɔzi la ba ban pire la wa ani wibi barahin ani kanyiti ba wa ewo logo miala ndube la. Di ba chɔŋi fintina ba wa kpa kundi chig one ba wa kpo sɔn gado zɛ ka ba dan kpɔbu honcin uwe dira chani ban la ma n nin zu de la ne wi la ma n sɔŋɛ ka o dan ŋwɛ li bɔ chang wi la ma gen e wol tɔi wi ka o dan ŋwɛ pille nɛra zomo a wi a ira dazi gun la in na nu ŋɔ zila ne la n do dan ka birdi na di ja an la n do la ne on la n wa do werge ge ka o kun tama la on zume lugo o do la gba ba dan ka wa lia unu ne bini. Ndore emani ini wizi chiga bosi dira nyingi banai. Mma wa ni ni wizi e ban la nu ko zi nwaze dira hen la. A hol bɛl Yesu ŋɔ o hiŋra be yagi muze na bangia bazu mugbera dira la bana la la Yesu ra chɔɔdɔ. Yesu hiŋra la ka la loo de ŋɔ. Ya dore, nɛra nyiŋi sew zaarɛ. Nira lo ya mo gara werge ora mor ni da nyiŋi o Mose. De ya o, de ya o, de ya mo kaya suzo. Yesu iri dɔɔ de hao peu la ne nee la ne tɩ a seege peu la teng nii la ge waa kaara ziigi. I dɔɔ yɛr daana. Deni ba wa hel Gadaria hina here la n dogl Galili here la. Yesu wa limu gbɛrɛ la biini bol la baa bɛl wa chem o ne alizina chɔge hinne. Bɛɛ yɛrɛ nyiŋe n bene hin kura zizenzen bɛ Yesu na fargi bo gele wa tɔɔren kura bi zibe. I sɔnna ɛrɛ. N sɔnna kɔnkpila na baba yara sɔŋe bo jandema gele wa donge ya drala bolunda gele ya zo prekozila ne. A le ne de laga zo prekozila ne a prekozi cotu a faalon de zo muzen la biini a nii dia. Kai ibirba Eke. Ibirba. Li enkale. Giliya. Li bona kale. Li enkale. Li yabe kale. Ba la Yesu nchawe la ŋɔ. Ndan henge ndore. Drala bola ma hinna la gel nnira la. Birkali idia. Diga ŋɔ ba be gun la kɔrɛ hini. Yesu kpa o hingra de laga dugl bol bɛl ba nayr Betsaida ba wer do ba bɛng kan de dam talang ora hingo la wa nogong ba donge uluge de la de. Wizin wa cholla Yesu hinra fid banela ba obede wa ŋɔ. En e bodoma gil nara na la bol jigze ni kon la ndo kera diga nyinge bora ba choga ni diwe ba di. Nara la bala bendu ka gbombunoi. Ihimma te ba diwe ba di. Panuzi anwe ninye ne ane benne du yabi. Yesu kpa panuzi anwe ninye ne ane la de biniching de songe koroze de do ane. Ya dor koraweze. Ane ihuma. Inte ya diwe ya di. Ba maa heede peng ban wa heewe tʋng ba paage ãn la ban heeo kakala a su-pɛɛgɔ zɩ fidaane. A hol bɛl Yesu ra jaame kɔrɔweze o bɛŋ o hiŋra ge du ube o pɛɛz baa. Ane nɛra o kpan na yirɛ. Ban hana kpaibura yiri John kɔrɔweze ni sɔɔre. Ban hana ge kpaira yiri Elijah. Ban hana ge ŋɔlɔgɔ kɔrɔweze dɔtɛ zila n faadu de saŋa la bɛlɛ ize de kaara nyiŋ. Ka ane ige kpan dira yirɛ. Hino kɔrɔweze bee Kristo la n ne fa ba la. Ira daze igile wa bag ner magon. Min na halala hen dan di toro kwela. Na bonzi dan ben ha digil ba pong. Kan dan izi siubini hopaza ahuru hol. Each day and uncessantly to the following day. Each night repeats it to the next. Yesu ŋɔ nɛra ban hina be. Iba wa hingen. Ndore. Gel n la bol diga hugum memo ka ba de wa hinge. Nɛra la maan kpa huma uhum kara bene har wa de kɔrɔzi kɔrɔ bini zoe. Wɔn la maan niŋ hingen o gelo ki par ka kpa kɔrɔzi ki par de kpa o dakanri sa o baŋa hopisi bii ma dira hingen. Hen la maan niŋ gel imi boya an siwi ha na e hen. Ka hen la maan niŋ gel imi woya ha de ko nwia hen nen na e hen. Di weto di dunya suma ma ka hen nawe be tona e nai. Ne la maan niŋ ve niŋ ŋɔz na wia filan ken na. Minne halala henda ŋmana viyo san la minin ka ba nin girime nin me kɔrɔzi ni o malika nana girime la. Amma igili ŋɔ bibi ma te ya i ban lan tigɛ bɔn na na bangina wa su mɔ ka kɔrɔzi kɔrɔ la ba ban na. From its Deni Yesu la Peter ne John ne James laga tene bi zembel nyu tira jami koroweze. Ona jami koroweze la usiwe bor berbirge okulala agwa berde hoze paratata dira nyagze. Deni ba ŋɔ ba bene de bala ba needu Yesu be dira ŋɔwea. Moses ne Elijah do ubela. Di do girime dira ŋɔwea la ma ne wa e Yesu Jerusalem mɔ ka o haal na ŋmene de la o mebe. Peter ŋɔwea Yesu be de wazum saŋa la o ŋɔwea gba. De ŋɔ. Ndɔɔre. Ya ndo bɔn flanke na. Gunwe so. Ya dan du lufazi ahoro de te ya. I dɔbɛl. Moses dɔbɛl. Elijah ge dɔbɛl. Ba no lobi bɛl n le ba ma la biine n ŋɔwɛ. Mbe la min le de la bo ken. Ira nu be. Ban wa leegingimi la nyɛ tu ba bɛl yiri Yesu de ŋɔ. Nabama. N na chuli inazi dira songi ibini mbini. Mbi ka gwane abi n songi e hira ngo badonge alizina choge n o izu badongo hu. Planke hina na yarda nyara ni na chogare ere brigado nin ha du yibe brigi kai ha zuminne. Ere kan tin ha di ya kai be him bone. Yesu ŋɔ alizina chɔgi la be de ole be la siwe ja bahere. Ahol bel Yesu du yembel dira jame koraweze o jame tong o hingra ngo ube. Ya dore bagal ya jama algo jon la mfa bagal o hingra la. Di iwon e jame koraweze iwon. Ya me koraweze. Yara nyingi sondo girme dira nyingi koraba en. Te ya diwe yara di hopi di bima. Digri ya we choga te ya de kubewa. Ya ogel ya donga hina we choga dira te ba. Hini ya we pitigle e ya ya chol. Le ya sitani be. Di isunge kora ze kong odante ya. Di ira nyin kong ube idan now. Di ilo de gafra odan pele ya izu ube. Nalama nsungu kong ranaw. Nalama nyingege rana. Nalama nlo de gafra gena bote drazo. Obe ebere ni nwa ote onyen. Ose kwa her konde tewe. Yoka sungu halge odankpa no matewa. Akai to inge na choga ka owira te ibizi konnanana. Amo ime korazi wa ta odonani de te banla nsongo la. Awa nanwa ibeni iglegel imi boni wazo enyone. Dira pom bolla inna diwe dira di ane konlala dira to e bora hon. Diwe ben bele mi bora li kunlala ge ben lera kwar bora. Ira ben zumbizila awa kuna du awa kara kumage awa bugizi dowe achale adiwe dira do. Ka korazi ora tiabu diwe aradi. Awa yabu e kumpazi werge ma de kala azumbize. Di imi boya aisi gon lama. Ka haka we gel udu jantama ma dika birgija. De ha wete i e we jiga na. Be ware ikarafon an la we. Ibn dazifire gon la anna e dirahel. Awa gonirata. Hali kore Solomon mfara bog di dogirme la. Ka olala wesi fawa ani ko zan ko la dazna dogle. To de korazi weto de lal kore na ndulle na. Ka kerba menna ama wa asi de ku iwa werge de kala gon ina kuna de lalia. Yarda nyara. Giliya ya da do kanja. Di do yarda hal o meg master bi ndo jiga jiga gon la. Ka idan wadana be. Di wizi diga chozo o hen muzembi ni. O se inu ala kakpan. A hɔl bɛl Yesu ŋɔ o hĩngrã be. Gon la maa ka wɛa daŋ o jude digil nɛra ra lew ka tɔɔrɔ ra niŋa huuzi on la maa n gille a jude la. Di ba fa kpan nan zen di vɔsag o baŋa di koga ha mu bini o sew. O gona nem bɔ o ha jude di ha wedira dar bital na dɔŋa ba lew. Izum gun la kɔrɔ zikura n duwe. Bal bele fa jude di kpa da pɔzabel bi di du o kambol. A da pɔzagi sɔnna mustard. O li di he di birigida zumbizira do a daŋa o nyu. Ka a nɛra la baŋ wa a zɛɛ zummɛ. Ɛrɛ wɛara hin wa ni lampo lɛra ni witɔ ɛra ma o kpawdira de. Nɛra la n do a lafiya ba lera nyiŋi tagzi hin bɔr. Ka ban la n na wii labura nyiŋi o bɔr. Ne nana lɛi n ba n wa nyiŋi. Witɔ ɛra n ba n wa nyiŋi. Ba werigi ba bina chɔgi de kuba witɔga wia de gila. Ka kwaar ŋɔ kɔra wezi wia de teya. Mpe bizi igilera om a par imera o nengel izu ukora bini. Ikpa ikundola di yo di kpa kebe dirate nyara. Ira egon diwe do hure la nwa sewla. Diwe do dama la nwa tun kore zibe. O dawro ya bor la ngwena nwa zo. Kunjigziga wa ho a chɔga kona la. Bor la idama nduwe deni ibampirege do. Han bɛl dude. Alizira chɔge bɛl faa do o nene benni fidi ŋmanta naaze. Di o faa gel o bogne dira vol. O faa waa wer deŋli vol. Yesu naw. Mma. N lizi wila na ine. Ya dɔɔre dag cɔlaare a ɛ witi tiire nyaagɔɔre. Ka kisir diala na bɔma bãã fuu. Binni fidi ŋmantan naaze kura wisi jaanne. Ɔpisa num bɛlɛ jude ya kpa dira hunhuma. I wɔba a ɔpisa biini o chaa ya igile ka ba a heza ɔpisi biini. Ne pugze ya. Di do i nawge kawe iwa o puru heza ɔpisi la de kɔ la uga nyɔɔni ya. To hanan e Abraham nana bɛl sitani n vɔɔ binni fidi ŋmantan naaze. N puru heza ɔpisi biini na agun wa wera. Yesu wa lide dira nyiŋe o la yembɛl na bɔma bɛl pɛɛzo. Na bɔn nani ɛrɛ n wer ɛdi na mi bɔ la n wa tuna dɔwɔ la. Bewiara e yirin na bɔn nani gonne. Nɛrɛma wa we e na nani diga ton de kɔrɛ zibɛn lɛ. Izon kɔrɛ zikizi labo lugɔ igilera sem digilera ko digile kan kara dira chok i dɔn hɛn akpa imani i me girime. Ani na mani n hin n be challe ma gɔn wa hel zina. Wi bele kawe hin wo ewe. Ga kpa ikuna la ma ga yo di kpa akibere sunzi nyara di egon idan do dama kɔrɛ zibe deni ijaba wa hɛn. Ka n ɛ dama hin ne werge ma. To anu Apollo te dona ka ba zu kɔrɛ zikɔrɛ bini. Nyuma ne ne za bo zu ira dogle kala don ni kɔrɛ zikɔrɛ bini zoi. Amo ane ni we na le nane. Wela ne wi an ewen hoze ka kɔrɛ zidan wer ya. Bagle ya sanga la kɔrɛ zikɔrɛ dila nin wa hel. Isibe wa we na wi ma. Izum lugo kɔrɛ zikɔrɛ la rabaw. Ba we won lugo kɔrɛ zikɔrɛ la do bon na buge udu endeni. Akai kɔrɛ zite na di okora ibine. Sama be den hel ira nyin werge ma lugo ini men na halala hen bi we dure hopse kpambengba ka i wa na gon. Di min na halala hen bala wa hello ma so adiba. Mbala dan yo alugo do nanya zidira chani cincin mala. Mo ka anni wa e ndan di toro werge flanken hina na vian ha. Tinni here tuna do manan kali Moses kizi o jegala belma pe berga. Igil ngwa wiwi ma te ya. Koraze doctor kpela ni kora ma fara nyingu bana we ana isiwe nnana. Dira nying banu we ana idina nnanu na. Kaba wa anunwe. Ere yege e. Ere ba sebi Moses hombine. Ere o karmi delai. Ba sebore gel iben piri law koraweze de nongu de kwa inferma de do one de ka nong e don hen alugo e henla. Wibiye e won a egon deni ija na mi bola. Ka ane ndong hene. Balbele ize dili Jerusalem dirala Jericho. Onalala ngena gala odi pozo kun lalama ka lozu werge ma ka kala. Ocho ngene dira nyinge osew. Tamandi ko ezda kize himbelge bolo diraba. De wana bala di tenga ngene kare de bero ne kala. Aka tamandi ko ezda hun ni belge raba. Uge naba de wana bala ncho ngene la. Ugwe tendiga ngene kare de bero ne de kala. Deni hori belge boraba. Uge e Samaria hinure. Raba de bala chowe. Onwa naula oya dosi nyene werge. Oli ukawe nyu de tu. De enune sende do ubarazla monela ka voza. Onwa voza uba monala tong. Olalo de saukawe la nyu. De kwa de gazu bolbel de gazu di hayibel zirabene one. Onwa pize Samaria hinola lizikebe ane de te de ala hen kanwa ube. Abine ba nane ka nlakaba. De nwa balo de kinwa jawo. Ndan turgi. To. Bala bahorna bini. Ubeliran e bala ngmena nlozela don hine. Onla nsung one. De laga e gonno. Igili bichale bambe. Degele donge ba de kubeya. Nera nduke na bichale nduwe na bode korazi kora bini dwe. Igili nwa wibi mate ya. Nala manwa se korazi kora ya alugo bichala. Wawe du ubini ma. Lala ma nin le be na de daw de ko nwa. Minin ole dawla. Nala ma nle de dawge on la nhumen labo ole de dawla. Nala nkwa o hentama wabo ena buma ibini. Bajara dogli Jericho. Banabala de nyongi soge ngmene kere de rasonge kebe. Ey, be na ey, be wara e kenne. Yesu Nazareth la boa kalde. Yesu, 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 Yesu. Yesu! David nana! Bidinsin yana. Be iwan ene. Pilin siwetan. Ngillo isiwe pelle. Yadana hin yadana yara inyagla. Njara na Bibi njara na Bravo zita ikolare. Yesu ka izidi kpa Jerusalem mene dirala. Ne kula lidi chemu borma. Le nyinge o bagal ba korozi korawya. Ane gulla ba nin e korozi leba. Yesu ga Jericho dira kale. Lampo hinana ma belfa dude. O sonne fa Zacchaeus. O do kebe wirge. A Zacchaeus fara nyinge onna Yesu. Awia o chola se diga tene dabel ndu Yesu manela o ve wer now. Zacchaeus, e manandi watu. Ndonga do idiazina. Nda. N dɔɔrɛ. N dan barge n kona maa bɔra a nɛ de kpa bɔkpan de sonze nyaara. De n dar nɛr maa de lɛ o kebe. N dan ber taw a kebe de jawgon bo naazo. Kɔrɔ zi le ba diana hina beni zina de ko be ya igba e Abraham be belle minne halala hin ballo ngwa nyingi bala ndewe nle ba. To yara la Jerusalem ne deni gun la ma kɔrɔ zi doctor zin fa sabe minne halala hin wiya la ga e nira dan kpan didu rom hina nore bini. Bayan cete de yan wikuna de puz no hare de donne de lozen kakon deni hope za horo hol in izi se ubini. Deni Yesu le se dira la Jerusalem bana tu gingimi dira dogle Jerusalem la. Yesu hinra dam tala ma bora son ba barango pegzene. Ikwa songra te ya kur na mbale korozu sonne na. Farisi ziban hina ŋo Yesu be. Ya na boma ŋo e hinra sige. Di ba fa han sige gba. Ka biana dan fara pogzi. Banja wa helbolla Yesu ko abolwa dirawi. Ei de yuzu mo zina gba gun la inin e dinaban prisona. Idan vi egon ka isiwe tore opizi bela baw bonna hina dama nnin wa mateli abol kongli de baro de toba de do bali honze. Ka tɔgɔ diini ni bol hina ma vi belma waka hɔn o dɔnne anni ma dawa e diku kɔrɛ mba ibe uwa hini ya ka izomo hozlawya. Deni Yesu zo kɔrɔ zi dia Jerusalem. Kɔrɔ zugu jami di zelang e jama bɔ nani la. Jabirgi yawa nɛra yaw kara yo kuna. Anui, anum bɛl, ani dani, manta naaze, ka bɛl, fi, fi di kpaŋ, fi dani, fi dahuri, fi da naaze, fi dani, fi da num bɛl, fi da ni dani, fi di manta naaze, fi di ka bɛl, toko, toko ne kpaŋ, toko ne ani, toko ne ahuru, toko ne anaaze. Base bɔrɛ kɔrɔ zi hɔn biini din jaye wi jami diare ka yawa kpɔ wi biri kum poza sɔŋni bɔr. Wã logã ne kpla tɩ na yɩrb ba koore. Koore, ha ha ha. Sõnga sãn-sãn ne ŋmɛɛna koore. Yaa na o dãngã hẽnaamo. Ba o bao, de ba wa bagl ba hor kakaale. Ba sõng ba wɛa kɔrae. Gile e nyunga de o hunra jaw hopi bi ma. O yara par anara. Bara kpaw algo koori. N nan wa ibeni la ado taw de bal na ka wa kuzi wi ma hino nkpa a sɔncɔge de cɔk. An hẽna be wibiire o wã. A dɛkɔ yaga pɛɛs Galile hẽno la noa. Yesu ra benne de wa na hanki nyaare bɛl n wa do a dunu zi a nɛɛ de do kɔrɔ zi de a kebe dʋʋr bɔl la biini. Igil ŋwa ibe. Hanki nyar na kebe la ondo ya na bo kan na kalba ma kebe. Babo liz kebe ba kebe zena bine de do. Kawa bo kwa odonya kebe la ma ondo wana dikeze do kanya so. Be fɔŋa e dɔ ka bola e wia naane. Anan tɛ gun ŋmɛnɛ. Ngbadan pez ya wi bel. John lan fara sonera kora zini la. Kora zini waro fara hinge nera noze. Ere yaŋo naane. De yaŋo luwa kora zini waro fara hin. Odan pez ya wi lambane ya wa ya dakpa ya taw. Tɩ yaa kaaŋɔ lʋgɔ nera nuuse o faara hẽng nera na dãn paa bɛa tɩ ra loɔz yaa ba maan ne kpaoora yel kɔra dog tɩ bɛl. Ya wa zimbola ma o fɔŋa hin lewe. Ngba wa bal ya fɔŋa la demin do dra e wiana. Yesu jata sɛli bɛl dra tɛ nɛra de ŋɔ. Bal bele ize di du grape ze uko. Kan yin padire ba ben uko la dra taw. Kan izi kale bone herebel diga brigide. Torga san wa hele. Ohum obali bel padire la be o ga le nona la anhina bone. On langela. Padire la luozo. O ka hum bali bel. Ba wo ka te kuma. Bala ka hum horo hen. Ba te wabu pira de dongo ha. Deni kola hen wo eren e nane. Ndan hu mbi nongi na babe. Bada na to zo wabo. Ka padire la nwa na ba wo donga be. Ya dor ka pe de diri ken. Igili yakpo ka wo me kuna la wa birigi ya hora. Badungu kola bini daga ko. To. Be ko hin la wa e padire lai. Odamba de wa koz ba kale kola de tenera ban hina. Ama gun le ba fa sebela. Ba sebore. Dibi la mara mve halabo jawa e bi kwegla ban kwa yedra fara diaze. Ne la ma nchol bila ne. Udan kugi. Dibi la ge o chol bel ma ne. Udan pintu kololololo. Yaa na bɔma. Yaa zũmɔ lɔgɔ era ŋɔ wibiire. E bagla ma denglore. Ha nara banghana a tɔgd de kaala banghana kara bagle kɔrɔ zũmane ani wibi. A wea yaa ŋɔ ya pɛɛzi. Di yaa turgi lampo dira tɛ ya gɔnkɔɔri siiza la. O gungwe so gɛ gungwa were. Pake bi la bel tɛng n na. Ane nyu ne o sonna de one nane. Iwo kwa ye gɔnkɔɔri siiza kuna dira tɛw. De wo ka kpa kɔrɔ zige kuna dira tɛw ge. Deni hopi zengele kala la bana he pano la banwa yisi duwela wa he. Yesu hum Peter ne John de ŋɔ. Ilaga e ya Syria ke wir digile kala diwela. N ne ya gili kaldiwe na di du n bampire werge ma. Na nyingi n ne ya wer kwaudiu mo ka n laga di n toro. Igil n waibe maka di diwe na da hola ya n ka wa chale dire dia kora zikora bini la lei. Yesu kpali be ne sen kpogle de jaame kɔrɔzi de do ane. Mme janja hinte ya sinna ya nyo. Ile nyo ka te donga. Igili nwa ibe. Maka nyo sinna de sanga la kɔrɔzi nnuwa di ukore la lei. O kpa paano bɛlge kpogle de jaame kɔrɔzi de do ogene. Mme nani janjan hinte ya paano na yadi. Mbora honne ken iwara nku chogola. Iwora e ken diralize nwea. Sinna e inchalle onin ku iwa diri de kware ini kware zinu kwamfali doi. Kana la ning en sosogla du mbe diri borna. Minne halal hindan kale mbor gun la kware zin ndawen la. Ka yara ni wa huzinar la ning en sosogla. O hingra jara pez donga on la ning egon. Onla n ena boma di esi tor ibini. Okwa o hindi brigibi chala di homdrate ya. Nela nsowe diri bor ane nela nnahumu abor. O belida n ena boma. Nela nsowe diri bor la wale na boma. Kami ngwadu ibeni alwa onla nnahumu la. E ban la nhini ndiradi ntoro labo. Gunla mme nkpe kora bel di ten ndi. Gune ngeli kosi te ya igedila. Deni iwe du mbe ya ma kwa diradi ndiri bor nkora la bini. Digewe so kor kasene diradi Israhina de fidbanela seriaza. Ndore ane ning e sosogolai. Simon, Simon. Sitani sungu kora zingmenere uwer edina alogo banna jesaw banala. Kan sun kora wizi tei igile wa yardo rahoze. Di ka wa birba mbe. Hini idon hina ba weche di duba bokwega. Ndore hali da e wologo ni mani bato da de kpugba ka ni bo. Peter gelinwo ibe ino adan ho bu horologo ni le katabal hawi. Min hum ya di wani gile okpolu kuma diralana inya kunage. Ya wa kuma nyawe. Ka flanken na la man do huru ukwa oni obonirala. Na la nwa kanda doge ukwa uweje yo di yabel. Gun ban seben wi akozi hom bin la danwa e. Ba sebore di udugu cho ere bini barajir ugewi cho ere. Na ya dore kijize anereken. Akukore. Kwara wezi diana bonzira nyingi kula banin swaza ku Yesu. Deni stani zo Judas Iscariot ne. Ofa e Yesu hingra fidi banela belle. O izila babe one bara ngogun la oning e Yesu sosogo ba were lawo. Yesu la olive gingimi la nyo. Oga songe kwara wezi gulan ora ela. O hingra hingora la. Ira son kora wizi sitani gile o firi ya ichol. Judas Iscariot ku kebi nana toko ni kpɔrɔgɔ wia di e Yesu sɔsɔgɔ. Deni Yesu zumlɔgɔ saŋa la o nin sew de ko nɛra o cɔga wia la Rahelu. O jaame kɔra o zi dira ŋɔ. Mme. Di seo lizi toro ni na mbe ingile wa nyon. Amogun la ma henwa ninda ike par. Ida ogon ka gilme nwa ke par. Deni kɔrɔzi mɛlka bɛlli kɔrɔzi be di ba obe di waa do bokega. Bini chok lawo werge ma dira jala. Wenna pezi dira tungzi here a e logo chal. Wa bete la o hingra be di bara choge doze. Be were ira choge doze. Izira do taw drason kora ze sitani gile wa dar ya ise onwa. Judas. Hinna nyingi iye minne halala hin soso wote ndoma kara sozen. Ya dore ya tigzi ba tigzi. Igile ka egon. Okpa unoni di gbɔgzi bala degni bɔr di chaw. Ŋmen na meŋ ikpa kizizi ni kapɛrɛzi ŋɔ iwa lawɛŋ. Min fa o du ibe kɔrɔzi jala bini iwan la wede. Ka filanke na bobirin jale kora jira di na bo ja e isaŋa. Deni o hingra ma cho yare kakao. Ilawo. Deni baba wa lawo de po kala gazo korozi dia kize hina na boma dia. Peter ge swanze de do harbo de himba wazo. Ira do otaw nanna. A soja je kpoglo de zo dinge bini de echete de rango logo wa bo juice hina kori. Bana ga nani reke de kori lala. Jare dan le ya. Ba chem nindinge bamban de chale so. Peter gezu so babe bi hambe bel du de benno tin. Bibi ma abana gwa fadu Yesu beni. Mozo me. Ban lan law Yesu la ra eo chete. Ya ibalare. Asume cho herea. Bal bel ka benni Peter. Iba eba belle. Kai ma babel ewe. A ka ɛ tama bɛl kaaŋɔ werge maa. Bal na fadu o beni yibi ma. Iwa na on e galile hino wa. Bede wingo zi irango gonne. Yesu bredira bini Peter. Peter lizi o dɔrɔ ŋɔzila on fa ŋɔ o be la. Lɔgɔ o dan hɔɔ nɔa bu horo lɔgɔ o n'o lɛ kazabal hawi. Ndore ijende ma ngile ngichoka mate mbini choko mingego nzuma logo nangibo sara yana bala fa ve inala iba fa fu banine we fara nyingi choke ba kaba fa lo wile de taylor kaba fa lo wile de fa tei ni bini chok ka hin nonge bala vya egelte ba ndore inangala vya sungene inarabla de vergem lavya dinze ngwichoga lede ndonga ma ne ngwichoga ma deli nne Bala law Yesu kpako fo usiwe kara lozo dira ŋɔ ube. Kɔrɔzi dɔ gɛrɛ hin na baliya na la n lɔi. Zum na la nin ka lɔi. Ŋɔɔrɔ. Gilgɔn gilgɔn ikpolo bɔni kɔzi di ana bɔnzi lɛbi. Kɔrɔ ozi di ana bɔnzi la maa chaala di sɛr ba peezi Yesu. Di e Kristo labu wibi ma ame bagle ya nenne ya zom. Di nwa ibe ka iwa seten. Di nka pezi ege iwa nwo. Ama minna halala hin danga so kozlan do fonga mala na bombor dirala. Amo hen kora wozi bela. Gunna en wonwe gunna. Ba ŋɔ kpegzine ima nu wa gunna ongballe kora wozi o de kuire. Ya hema nu gunla o hema ngowere. Ya dan polu de la pilot be. Teni ba kpɔ ba hɛrɛ na bɔma pilot be. Dede widizi o e ira piezo noai. Ya di ba na bu seria uchol. Ba na bagla o na bagle na ra birgnera. Mi wa wa chogre man na e bal na ne. O ka won logo yagale turgilam podra te yegon ko Caesar. De won logo wabo e kori, de wabo Kristo. Na pese bo. Hinu jus hina kori la. Gunla hinwo ena gunna. Urabbal nera de legal magun de wahil bonna. Abal e galili hinurea. Herod le e galili kori la. E kwawla Herod be. O hadu Jerusalem ne flenki. Herod wanna Yesu o bɔra sɔɔnu werge de k'o bɛɛ ɔra no o wɛare kara nyiŋe o vi ewizen bɛl o na. Ane iwɔ i ewɔi. Ba bɛlaara ira yer e hiŋrae. Na kpila ŋɔɔrɛ de ewi sɛlaarɛ. Amɔ e a wi sɛli bɛl nna. Ndɔɔrɛ. O ɔra dar nɛra bara lew. Ora yer o hinne koori. Ba na. Koorei. Herod jara eo chete. Koori jara. Ilwazo nenne. Ibir Paula pilot be. Wabura ben a herbonna. Balna wa wima ewe logo bako. Awe andan lozo kapeloha. A ewi dawle ne logo iwalizi na kwandili di tori di adi te ya hop di zenabini. Yara nyingo e po balna. Kapel Barabas te ya. Illa luchin. Ka nɛra lan sõŋo si ãamo ne dira pogz werge dira ŋɔ o gel ba kʋʋ daa kãngle ne la o jaa sɛɛba noa de ŋɔ ba ɛɛgõ la nɛra la ŋɔ la ka ba lan fa ɛ taa de kʋ nɛra ba tɔɔ dea ka nɛra jaa ba de waa sõŋe Pilot o pilloo la ba pille waabo ka kpa Yesu diga du ba nune biini ba ɛo ba kepa. Ibir har Ibir kalde. Ili ube kala. Ili ube kala. Ibir har Ibir kalde. Itauba. Avon. Hen. Parache. De ngo ibo. Avon. Izi ching. Hen. Isone ere. Naba mameno Simon la lisra nila. Ba yang. Ba heng. Pau. Pau sang banga. Manang. Ikwarje. Ibir. Ibir. Igilo. Avon. Itengwene. Ibir. Ibir har. Ibir har. Na damta werge ma himba ana ba hinage hingo di widirala. Ya wiwo ratai ya dore nyo nyo. Jerusalem bihambize. Igile kunwe de wi gong. Ira wi di kwe hina ni bi di wa. Di la lere wa lawni. Dahila wa nyanya. Ahun, muyang. Wakala, iraba. Manang, manang. Ala, ala fleki. Ahengo, ahengo, manang. Wakala. Manang, abun, bun. So, ke wakala. Bayam manang. Baja kpanzi Yesu mare da kangle ne o ti na choga ba ne ban kpanze da kangla ne bamba bula korozi dokte ngowe asanga mala kuhimani wa ewela. Heng, kpanza sele do. La angmene leze. Mme, gilba wi choga na te ba. Ba wi labana e na zumme. Jews hina na bozi dude dira elmo mosia. Ba na fara le nera ama ule hin yana. Nera o gade dira kale kara gbali Yesu dira ngo. De e ekorozi bere himma tu ada kangle ne yana. Na lala nde kori lala. Wa buke. Egel ya takona de zom on la nindi. La takuna la. Soja zila gira takuna anhina bazum gun la banim bone okon lala. Oh, ma diwe. Mba wa diwe. Ndiwo. Hey hey hey. Seba belge sak onyo de jus hina kori king. Soja zila ra chete. De jus hina kori hing le hing. Ba pasi nyak de ba de ngo onyo. Hinley, Hinley, Kristo la, lehen, lehen, dekale, yaja. Ha, korao izira oma, yawa kwina dingnore, kaba na wa wichogi ma ewe logoba po. Yesu, niwadi koradeba, ngile wason ya. Gelinwa wi ma tai. Zina need ma danzo. Kora ze banani la. Wezin wa bange bor birbiri, bobir la toba herma gong duwa heldwana sanga ka ha chane. Patisa zenzen la ban fa ko e di ten koro zidia ban ban la ti uchim pile gon wa chu here. Me nkandoma Drado ino nebini. Yesu jasew. Soja ze kalfana ba bel chigede de nawe ala ma ewela. Deni ora chole koro ze de ngo. Ba na wa wi chogi ma ewe enema. Joseph Arimatia fado na bonzo lansete didi Yesu sere ya beni ka ofa wa sewete bajina ne bawe elala. Aba la palot be daga songo owe lezi Yesu da kan la ne diga ku. De wizira cholu ba heza hopizi la gera bazoe doana la ne. Hãana la n faa hẽngol Galili hɛre la n baa kaal bɔl la ban hugu la iga na de ane gun la ban dawo. Gafura ya dɔɔre la yẽra yaa hen la. Ane e maa bala ka filen ken a heza hɔpezi hello tɔŋ. Deni babere la bol diga e kun sɔr suma ne no an hina siriya de baga mizi Yesu ne ka hezi ba heza hɔpezi la gun la ba kiizi la na hen la. Aladi hol chosen pikene hana la izi kpakon sɔrɔ suma la ban ewe dawla de la bol la ban hu Yesu la. Bana bi lan fato abono ala mbileche. Bazo bola de lali la waka hode. Atirba bachi cham. Deni ba benede bala ba nere chiga babe ba kun lala ra nyagze. Be wiara ira nyingi nyini lala bore wa ho en o izi siubini iwali kun la onfa ngo e sanga la onfa ha du Galili herla de badan kwa wabo ne harala hin de donne chaga noni bini bakpo da kanli ne ka u izi hopuza ahuru hin. Balide manang di chola baga bagle te o hingra fi di panla. Ba billi abire gadaw keri kaya azo di ya dor bora hon waka hode. Deni ya benne de maleka ze anere chige ya be dra nyagz logo don ora nyagz gonla. Apezi ya ere iwa nyingi nyini lala bore. Papa wa ba yarde. I yarde ya. Kuma wa ka ho anwambini. Ya doro le wora kale. Ade ko i yarde ya we ngozi. Peter ke izi de chola bola ban fa hugula ogana. Yesu kpa o hin bagla o hingra bane. Bage izka kpande ber la ba donga hina la be. Ba ngwa zuwe, ba lan chale la ngoba be. Wibi ma ya dor la izore. Samuel nawbo deni bage bagla kun la bagba na Yesu. Ba na ngo we ana, di ngoba bene di Yesu himani du babe. Kora wizite ya ban prisona. Be wɛrɛ a tiri ya ira an nane. Iba na nnone ne nnaze de zon logo meno. Iwa gbawzen na. Kogu wa boro hon ni hoga dowe kinna men dowe na. Gula min fa ngo ibe san la min fa du ibe la. Gunna ewe la. Mfa bale abo lo gon la ma ban fa sebe Moses hon ne kora doctors hona. Ne sans bini la ama dan wa e basaba lo Kristo dan di toro di suka wa izi bin hopiza horo hol de ka se lo nera dan bagla awa dra tene de ma de mo bagil babi ne chore de ko ba we chora wa de gila ha ka kora zigil te ba de ko Kristo wi ela la wa Jerusalem hina ba fele bagle ka ja pa la se de ga bagle nera ni ba dizima e wa na dan se hina ndangil kora ze dunnane me nwono alugo odan sonze ela ba wa do ene ama idubol na mo ka oba ina fanga dili kora zibe. Deni o kpabali bol bini e ka dole Betani ka ja lale unone de songo korozi ra teba korozi ja pa kali kin kora wizi kisi ya de to ene kora de jakpa here ni chin fonga mani tan aga izi zira la borma iwe na nera dili ne de ma bini barahen e dan so ba kora zini ba birge ba me kora ze ni ube ni odunani hengra de balba wala ma membal ya irahen bage wer hengong irano ndang odu ibe anala hali dunya tuna wahi. Yesu waka ho ungman bini onsi wada kangne lila afuza horo u izidilisi bini uranyinu ikpa ehinde tel Yesu himma nwore minu si bini iza minu ka mi bo lala man yarden de wosi wogba ko dan izi. Yesu Kristo izi su bini abini kagbunga nere king ka o hadu deni di do fanga wirge ma de gelne parara se owa dra hingo dunya na bini korzena ni ne kwaga ma ni ba dunya kawa soze ba we atun kora honzunna bala na heli dira pesi here ni chiwazi nonzunna anukorozo honzunna ma balo kakale ka Yesu wa hadu deni hali ni zina owe akoto narma wa logo olola fa koto koro hon balore logo sunguru wa bal zumme bara yiro mere fa lolo odedi don fa wa ho koro fanga fa do onene okora honhoma odedu isanga ma ofa du deni owe ma e parata ongmana hawa wi chogi ma ewe ofa ewe sel denare werge ma de kal nete nerman dude onwa fa wa don dowe bala man o se de lew o e ba lere ni ba dore o nonge babo de gelba wochogara teba de gelba de di duwer bola ma bang o ngo o we ate nera mun o gelo banami bo fali de do tami nkote gala nja abasi lakko asola onsuweda kangale nyula don wa ho de ne kagbonzi mbere korozin tachi ni herela hum ubi kpankpanne obade wat so de turge adunya nera ma we choga kem o se wo de te o se ubini izadon wa ho onwa sewe awa hel hopiza ahoro wilan ewi zen werge dunya na bini wa ewo Yesu izore de lesi ubini olola odedoi oseu ane osubin izama ara bawlo logo Yesu ena la de onwa o ewa labo wibi ma wabo korozi bie wabo dunya ma lere Yesu na hema anyino hale ne zina uranyingo ekpa ehende tew ogel ewe choga te kate fonga ide do yara par koraweze anu owe nwaze iban lama nahum drakon ani iban laban chugbonne eche drakon iba nbe ndan leze ikone laha kate ya heza minu mene minu wibi minu mibo narma wa we la korazibe de wa nbe balele. Ba sɛbe kɔrɔzi hɔn biini de ŋɔ. Nɛr maa ne ɛ wechɔga de nya kɔrɔzi girime. De ka sɛbe ŋɔ. Wechɔga kintur gaarɛ sew. Ka kɔrɔzi sun zaarɛ mi bɔɔla ŋwa tuna dɔɔwɛ. De ko ya dɔɔre Yesu Kristo wia. To, Yesu nsiwɛ la. O turge i wechɔga kenne. Planken o jara nyingu o ni a ɛ kpan. O mi bɔɔ ɛ i mi bɔɔ. Ira no en min chige i domi no adra lokoko de nela ma wa no nlobi de wa pellen ndanzu ube. De ira nyingi ina gunla onongi ne gunla onengel iwe choga te ka te mi bola wa tuna dowe. Adeko ise owe alugo wabo koro zukpa de liz sarga de ko iwe choga wia. Kaja kpa yarda de yiro uwazo ibampiri. Ira nyingi gon songo weze de segun la koro ze ngoela. Yesu danwa zo ibampiri. Kene esongo weze nnango enwadra hen enne. Ndor Yesu na nyingi bo ane ehuma hen siwda kangle ne de ko enwe choga wia. Na nyingo nle i e nlere ne ndore. Nkpa hinna dradu inoni ido mi bo fonga. Gel ndogol na hinna nyingi. Amen. Di kenne ihima bampiri te amo songo wesungana borla ma hinduwe flanking munne de songo wizi king dra hingen kakpang panga. Ndor Yesu na nyingi bo ane ehuma hin siwda kangle ne de ko nwe choga wia. Na nyingo nle iwa e nlere ne ndore. Nkpa ihinna dradu inoni ido mi bo fonga. Gel ndogol na hinna nyingi. Amen. To, hinja sun korozi ne yarda na, de yir Yesu ŋo o wadu ibe, de do imi bo fonga na. Yazum nene lugo utemba lo de wazo ibampiri, de ko bewa. Ongo ora lugo odamba de wadu ban la ma ni yiro ŋo o wadu babe. Edan ka wersum lugo ogel iwe choga geni te. Eja e korozi bi, eja do mi bola wa tuna dowe. De ira nyingi inu mi bola Yesu ŋo no ate la sumama. Gel inu rango wea hopis bima. Akarme ohon la de zonwea la ondawe de te. De li ide dui na bini. Gel ene ban la nongo de rahingo la ora chale. Atuna ora lizi ŋo pazila ongo no ate la. Ma e iwa vela ma. Ma gel itama. Ndan odu ibe anala hali dunya tuna wahe.